above all power. 저도 람서거 부그라 지수 크리스토니 웅바이 디니승 조라만 피캬 가이드니 꺽타이 명만 속라이냐니 그파이디 승 드니 원속 라이야는 누콩니 꺽노트이 쟁라니스강 수리 라이야는 bugra kaito no hambai ro nung sung no naik ni klai tabuk su jora kam krung ke tong ro mane bagai kaito no hambai tebe no hambai nung sung no ni bus thumna ni yak ni phyoka hanbai kaito no hambai ni khayok ma bai nung sung no so sawina ka hanbai kaito no hambai tebe o ni kok no sereng thani nung sung no ni phola bai kol phaidi Seng mana sini paitak joran ini naikol mengotong ri ni bebag ni thani ya pari bukra jisung mai surisan amen enggak pai dia seng kolosai thang ya kolosai chapter 3 atharo bai 21 jora atharo ni simi 21 jora 18 to 21 ang pornai kok bokrogo suijak tonggo tongmung ketalke tongmani o hi khonjak nai rok norok besai ni kok khnadi tamni hunba kristan berei rok omohai no ma khna thai klaio o besai khonjak nai rok norok nihik songno hamjak di borok bai bukhuk keprapta engdi cherai rok norok bebak no ma phani kok khnadi abo subrai nayo abono kaitor hamjago o bupa hamjak nai rok norok busa butui rok no ta joli rudi joli rukhe borok kha baijak nai o elengba poriman bising tei kaitor jono ketal ke hamari klaiteng ketini belai keno jini dopa je jini borok rok ni bagai nangkukma ni hnei ni sasinai jini dopa borok ni simiya kristan rok ni bagai nangkukma ni Nukhungni raida de nukhungni bohrokni samung notuyi nukhungni bohrok ni samung notuyi जों दिनै वानसक लायोनो nukhungni raida eba order माने nukhungo tabok sebabu kotor nganang sebabu janija tongthayo janija position no tongthai ga omo tongna ni bagai जों बाइबल no rethana nango ga tini tomorogot tini jati ba society podre pod jat rogo podre pod ngai mano tabok rondi khasi rogo ke buri ke bokrok nukhungni bokrok buri ni icha mote chole omohai podre pod tongai mano jini oro bukhaine aba jini oro to asik to ungsokya haipana baksa jamri rok thanglang ke kisa na buhi rok no tomang sinai bokrok ku ke tongone musungu omohai haipana ne namo jini mane jini jat wo ba jini jati wo dopa wo raida bomohai bokotor kugya bible to ma busa Kristan rok bonose ma mane nai the bonuseng ma wansok nai bible to masa bosi important ko ngecheng bonon tini wansok layana nukhungni order te nukhungni borok rokni samung bono to inseng wansok layana pilas kang oro sengnugo nukhungo sebabu pila bahai ke pila nukhung sengra malai behi bai besai ba besai bai behi ni bisingti ga behi bai besai bai behi jepro kaijaga bono nukhung seng jepro kaijaga besai behi inga aprono nukhung seng nge kaijak mani ingka bono seng
sekarang mawan sograna kaijak mani teman kaijak mani engka teman kaijak mani engka buma bupa ni aroni temanai sadin mani buma bupa ni aroni temanai independence mamani tabok neng kaijak yang ke nini sakawo tek nini buma bupa panengka mana nini nukhung jeng yakho ke nini nukhung jeng yakho ke neng bokrok ba nukhungni neng position mayakho kaijak yang ke tema besani position no tongkho bupayong bahanukse omoni position no tongkho ngene kaijak kangke aroni yoka te nini oro nukhungni barja jengkha ke jeng kaijak Bible kaijak mane temasa buma bupani yak ni mane freedom manka neng buma bupani tola woliya nini nukhung jengkha neng aroni nini daito paikya nini duty jengkha maniko keseng aro tangan sekarang angkok kaisa sanani musungo teman le kabang menugo cini do pawong ke kabang kukna kaijak mani ya golo se samung klaina ni ceng aji na ni ceng kaijak ya sekarang ke ai guri pakok jesek boyos pon tong guri pakok guri tong guri yang ai guri dong kaijak mani porewo se aje wani ni wan sogu te ceng go omo haini bagina sini do phani temanai nukhung rogo seng nukhung kebel nukhung kerak ungya nukhung bel o genang kerei o ulni koksi neng kerei pana neng bini do pharok ni nai ne di jesa kerei pana neng borok kaijak bai kangke cini dofani borok rok ni hai nukhung belai kena temanai beli thangya borok oste rakna ni ceng cini ke belruk beli thang ngken nukhung go podre pod jengjal podre pod mo sokpai ngke besa betui no beseng thik mote borok no roimaya jora roimaya phurungui maya kahajago phurungui maya omo haing okay pilas kang sana musungo sikli kaijak ya tongnai rokno pilas kang kaijagoni omo jugo snai nagradi azei nagradi bone poresi kaijagani kaijagoi si aje woni chengsinai ngke ba neng mana aje woi neng rang rok tisa mau ni asik lama kriya pro teman teman neng saijeng liya neng saijeng pro ke neng 10 taka 100 taka aje kan ke 10 taka sawite 90 taka tisai mana kogni ko hai ba neng kaijak kan ke besa besok pai sinai behui besok pai sinai sebana charo sinai neng le aje wana 100 taka nin khorcha le 150 taka ang tong mana ke tisawani rang tisawani lama keri rang khatiwani lama keri omahing tam gabono no mito narak baidi kaijak nani sekang bini dofani borok rokhai bini dofaroni borok rok no seng kamang kuk nugo ang nugo borok rang tisawe tabogle kaijak manai kha tabok kaijak ipana mengsasek business pana chole manai kha ba mengsasek pana khlai manai kha omai prosi borok kaijak mani ni waso ngajeng sini borok class 9 pore kha class 10 pore kha keno kaijak wani se wansok le kangka buma bufa bu haina por lia ni de ni kai re haya aje wani ma aje granai aje wani phurung rogradi buma bufa bu phurung gradi okay boni poresi kaijak wani wansok thai angkabang ma korea ni borok rok no bu chai rok no bu nugu ani rotong phai nai rok borok no kaijak wani jorang kha 27 bosor rok 30 bosor rok kangke na borok no samani kaijak wani jorang kha kaijak nani rok go wansoka niso gatemani male ang tawak ngyakho asigrang mo aje mayakho
teksa mongran bon projang wan sok nai ni kawang ma borok omahai kesa geseng omahai ne tai uwa jai bosong ni rok hai ne jeng omahai kena nu kawang kuk na gesin borok ke kawang kuk na pela saka kaijai asai jorale bo aje wani hisu wan sok ya o sorkari chakri khaini kaisa si sorkari chakri main thanga ba chak joto to chakri mai able hai bla tabok to chakri keri kuk si bang gesing bono wan sok tai hai ni hai kaijak mani engka bumambu phani aroni sadin mani neng sadin engka bumambu phani tolawoliya omo mane nang haya je bumambu pha no nang chedliya bumambu pha no nailiya omo haya nang je musuk tini khaikya omo haya tumangke nini thani barja sok phaikya omo ni ko phari genesis thanga na Genesis chapter 2 verse 24. Genesis chapter 2 verse 24. Ang pariwana 24. Abri bagai no borok ma pha bai kagai bini hik bai thansa engo te borok mang kaisa engo. Or tamaisa buma bu pha bai kagai borok hơi song lưới kaisa engka borok mang mana kenui lia kaisa khoroksa khorok ni yui kaisa engka nei sa gebumang bu pha bai ka gei nei sa koro jeng nugo bum je prok kaisa ge borok ni nukhung sengkha ge o nukhung ni bokrok engka besai nukhung te boni boyagulo buhi phayo boni yagulo besabete omhai nukhungni order nukhungni tamanai jeng nukhungni order jeng bible jengno sawo kaije gani sikang sini khai ba sini barja tongmaningkha besa ngiyakeba besazik ngiyakeba beta bupayong bahno bibi omhai ke sini barja जों गायजायगानि सिगां बोसायनि बारजा सकफैया बोहैनि बारजा सकफैया बुफानि बारजा सकफैया बुमानि बारजा सकफैया पियाबा गायजाक मानि यागुलंके जों ओ बारजा जोंनि थानि गायसा बाय गायसा के जोंनि थानि ओ बारजा सकफायो जोंनि नुखुं खामानि बिसिंतै 어버는 바이블로 증거 부른 거 누쿵고 크리스탄 록 누쿵 가문의 이야기로 누쿵고 정 바하이게 정 진이 오더 동거 바이블의 모데 아로 업 샷니 포지션을 동의 정 바하이게 동나이 데 어버하이게 가이드니 다게 멍하이게 정 동강게 업 누쿵 가하 응이 동나이 데부 운 누쿵 뜨이 가이드니 삼응 당작나이 जों तेबो अमो जों सातनि बारजानक खालाय माने बिसिंतै जों तेबो मथाबाय ख्रिस्टनि हालकनो जों बुजिवै माने ख्रिस्ट मथानो बिसो खामजा जोंनि नुखुंनि बिसिंतै दाबक जों बाइबेलाव सावो बाइबेलनि मथे जों नुगो ख्रिस्ट ओंखा मथानि बख्रक मथा ओंखा ख्रिस्टनि बेसाक जों ख्रिस्टान ओंखा मथानि बेदेक बुप्रा इंगे कैसा सावो मथा जिसु ख्रिस्ट ओंखा बेसाय इंगे मथा ओंखा बा इंडिविजुअली ख्रिस्टान रक ओंखा मथा उ मथानो जिसु ख्रिस्टनि गैना गताल बा गैना बा बोहै इंगे ता जिसु ख्रिस्ट बाय मथा नि हालकनो जों गायजाक माने यागुलो जों बोहै बोसायनि हालक जों बुजिवो अमहायनो जों गायद ख्रिस्ट बाय मथानि हालकनोबो जों बुजिवै माने जों गायजाक माने सिगां नों जेसे अमबाय फानोंथों नों माने गायसा ओङै मैया बोसाक गायसा ओङै मैया पियाबा गायजाक माने यागुलो बोहै बोसाय थुंफ्रायनो जे दंमानिनो जों माने
among layer beka malayer omahike जों kaisa close माने जत्तनि साय close को जत्तनि साय ganda को बुमा बुफाय बायफोनो जों आसक among maya gana maya tamangke buhi besai rok ke omasuk hani bagina bible sawo tai kaineliya kaisa kaijak mani yagulo जों fadi mathai bu thanglayana mathai 19 Matthew chapter 19 verse 4 to 6 Matthew 19 ni 4 ni simi 6 jora ang poribana Jisu hai hne saka noro elembago okokno poriya khodiba ya phango snamnaisa bohrokno chola bai burike snamui hai hne saka omani bagino borok buma bufa bai kagui bihik bai thansa ngnai hake a kunui kaisa ngnai abani bagino borok te kainiliya kuniliya kaisa se abani bagino kaitor thepa mano borok ta sakakteng aborok te kuniliya borok kaisa mani yakolo te kuniliya kunui kaisa engka kaitor thepa kha hani bagai जों माने जों kaisa माने दाबो जोंनि वानसक मुंबो काइसान दि थांनांसिनाय थासा तंलायसिनाय माने जत्तनि साय बोहै बोसाय बरफ खा मालाय कोबो संसारो दै बोहै बोसायनि न कारै अमायके जों खा बोखा बुजिलाय माने बोखा मालाय माने दै कै कनैयै काइसा हनैसा Ephesians chapter 5 verse 31 Ephesians chapter 5 verse 31 थांलायनाय verse 31 ang poribana elembago hai hnei samahai omani bagino borok buma bufa bai kagai bihik bai thansa ngnai hake a kunui kaisa ngnai geseng kabang mam okok neseng lugo teman male omo nangmani जों buji thai borok rok teman male nukhungni simise jini motha sengel nukhung krak ngmeyangke nukhungo kristono tui krak ngmeyangke mothabu krak ngmeya hai bagai nukhung no tui जों sinani nango nukhungni order no tui जों sinani nango hai bagai जों bible bar bar जों kono nugo tau nukhungo jo tonino khlai thai tongo nukhungni borok rok jo tono janija samung tongo samung janija barja tongo ge puilaskang जों nailewona tabok nukhung boroni biching jepro burui jela kaijagui besai bukhui engu aproni simino nukhung jeng ge tabok nukhungo jotoning no barja tong ta puilaskang barja angke besai no tomasa pari जों nailewona Ephesians chapter 5 verse 25 Ephesians chapter 5 verse 25 o sai hanjak nairo Kristo bo sakno ruwi mothano hamjak ma haino norokbo nihik songno hamjak di omose besaini besai hamjak nairokno jini gothar bible जोंनो सावो jini kaidor जोंनो सावो besai hamjak nairo bohino hamjak di tomake bomo haike hamjak mane Kristo mothano hamjak dei hamjak di nisa tau Kristo mothano busuk hamjak जों साइमनो बाइबेलो mothano hamjak ma bai bo boni sakno rokha mothas namnane bagai boni sakno rokha mothano wasa hamjak bo thikya Jisu Kristo thui saklaikya mothas namone bagai ge om haina arosawo Kristo mothano hamjak ma hai besai hamjak nairo bohino hamjak di just mane unconditional love condition kri bo omo haike hai bo
temanai kahake tongyan bagi ang hamzak malia omahaya besai hamzak nai ro ma hamzak nai obose Bible lo jengno dageo Romans chapter 8 Romans 8 verse 1 Romans 8:1 Polani muchungti tongmani tabu Kristo Jisu bai thansake tongnai ro borok mazra berjak lia borok sakni muchungti tongya polani muchungti se tongo je polani muchungti tongnai ro borok mazra berjak lia hani bagai oro sawo Kristo Jisu bai thamsake tongnai ro borok mazra berjaglia borok sakni muchungtui tongya pholani muchungtui se tongo ge omohaino tama jeng Kristo jeng bobai tongkhangke Kristo ni kok khanawi tongkhangke jeng Kristo sungno mazra belia teman mole bo hamjak mani bagai bo bebaksini sumsong nakari roika hani bagai jengno tei mazra ganang ke nublia amin sumsok ganang ke nublia mazra bo berlia boni hamjak mani bagai sini kahani bagai ya boni hamjak mani bagai ge omo haina sini besai hamjak nai ro bhin omo haina borok ni kahani bagai ya temangke Kristo motono hamjak tuise nisa ko mai kena jeng besai hamjak nai ro ni khlai thai ba kaitot dagewu omai khlai di ni hadi hani hai Ephesians thanglai finai Ephesians chapter 5 28 nisimi 30 jora omotui ke sak no hamjak ma haino sai hanjak nai ro hikno hamjak thai klayo hikno hamjak nai borok bo sakno hamjago besakno naisle nai borok khoroksa phono krei abo ngiawi bo abono charwo khanruwo nayo nugo abo haikeno Kristo mothano bo klayo tamni hunke jeng bini besak ni se bini bahante bekreng rokni jeng besakno hamjago kebo besakno hamjagya krei haible gajeng je kwangmo borok tongo bohino bunai joleka kai bohino painai omahai tomale sararok phan kana ku phiaba omahai neng bohino khoraika neng bohino bukha sak nangya engka sak tangkha okay sak no siklai mani klayo niso kwangmo mohai borok tongo non Christian ni bising haine non Kristana to saman kokri haibon Kristani bisino bo bohino yak phanang nai dong haibon Kristan dok omohai engthai krei gabor ni chayano haide mai ma tong rosinai nei pana wan sok nai tong nai abo kai don khlai nai of course bohi rok ni je khlai tai angulo sawana busai ni khlai tai gabor ma hama hamjak nai ni besak borong kan ni besak ni ongso besak no neng kogwa nini yak no neng mengsa deraja kangke yak no neng tangsoi dero tangsoi ya maka bohoi mengsa pa neng mani tongnai hai pa nini besak bonin besak niso First Peter pila Peter thanglai na pila Peter 3 chapter 3 verse 7 Norok sai hanjak nai rokpo chelani slai hik kebel kuk khnei sawi manei hik bai tongdi aboni bagai borok no kaham khe naidi tamni hanba borok bo norok bai baksa khairok jakai muthang jakana norok suri santhani kebeng jak ya tei ke omo hai ke tongdi bhirong kha kebel
Kebel hnei wan sogui no kebel hnei siwi no borok no jotno khlaidi. Borok no respect khlaidi. Tabuk sung kebel ba bainai manai rok no sung bom hai ketui glass rok no hai baija kiri jotno ketui yade ke baksa baya jat nong nong ke sung asak amo khlaiya aje phajaga phon berai ro hai pan kap ro sung kona klai ketui ro ko beramaya tumanale sung siwo abo klai kena bai painai ge amo hai na busai hongjak nai ro no kai to da ke wo buhui hongjak nai ro engka kebel ko bayo ni klai ko borok ni bukha koiwa ni klai ko borok no jotno ma khlai nai borok no ma kahang ke ma nai kol nai nei bible sao ge omo hai ke khlai kang ke nironi suri thani obo kebeng mang krei nai nisa gesung u oda no tui tong maya angke jeni suri thani bo kebeng mang sophai nai Nukhungmo sung tiket tong maya nini position no narik maya ke temang nai neng te oino bu sakthari samung khai maya nang nai go omono besai rok ni nukhungo besai rok ni jotto ni sai borok ni barja teman nai kotor ko teman lem besai engka nukhungni bokrok ge besai yang borok ni position narik mali yang kena bebag na kamambai sinai dera sinai kebesai no kaitor nukhungni bokrok jongka kebesai bible ni mote tongkang ke buhi besa joto no bible mote tongnai gising omono muito narik thai ge u kai jago ni sekang omo hai knowledge sini thani sok phaine ni nangnai samung khaine ni sok phaine ni nangnai barja sokhoi ka mane nang abone upojukto ngani nangnai haireba nang salary samang sitanglia rokoi stongsu dukan mang asogi tongsu nge nang baike ni nukhungni borong nang kai to ni lama tei to manai baike nang phurung manai bon nin nang nono bokrok nei borok wan sogin nali yang sinai kes omo seng kaitor boni besa boni Kristen rok no jani ja sung no barja ro ke nukhung wo sung o barja no kaitor ro nang nukhung ni bupa engka mane nang nukhung ni barja besa to ya sa jora tei borok kai je jora tei nini andar ro nang borok no kaitor ni lama wa matlang nai abini barja ke nang tabok nang amosi krei nang u seler samang khaya te nini pilas kang simi nini aji jak sikri ge obno tuyani u barja no samang u barja ro jak samang khlayani belai kostong nai ba khlai me yang kabang ma sini borok khlai me ya to mane male pilas kang simi ni wan sokja waja plan khaijak kri sabuk buhini khlai thai buhini barja bo thanglasnai buhino sawo buhi hongjak nai ro nero saini thani nero sakno yapari tongdi nei samane sung no bor saino kaitor mane subrai khne tal abraham ni sara abraham no sama hai oma ke khlai tongdi nei so pari efficient thang pinai Ephesians chapter 5, 22 by 24. 22 by 24. Ang puriwanay. O hi khanjak nai rok subrai ni kok khnama haino norok sai sa ni kok khnadi. Tamni hinba Kristo mothani bokrok engma haino saibo bihik ni bokrok. Kristo sak baitang mothano mothang naisya motha engka bini besak. Motha Kristo ni kok nama haino hi khanjak nai rokbo saisa ni kok masema khana thai klayo oro bihi khanjak nai rok saisa ni kok masema khana thai klayo niso
khana di asugya ma se ma khana thai kalayo behikka busaini bokrok nung siwi phana mangko hai phana mane nung busaino sak nangya ngani kokri nung busaini sai aje wi phana mangko go rang beton kabang phana mangko gi mana hai phana busaino bokrok busaika behikni bokrok umai kena respect maronai gian phana bangko gi mana aje mane bangko gi phana mana samung kabang bangko gi phana mana hai phana busaino behe respect khlaibi nisha ge bible obono sawo o borok munisho samaniya bible samani kaitor dage mane obo haike tongkangke unukung kaitoni nukung ngai manai ne sawo obelikana important masema khlai thai klayo nisi sawo ne khlai mayangke teman khlai mayangke neng kaito no kaito ni kok no naya mani kalaika kaito ni kok no khanaya mani kalaika haya deba ne kaito ni kok no sak nang ya mani bo kalaika Kolosai thangai pinai Kolosai chapter 3 verse 18 Kolosai chapter 3 verse 18 nang porwana o hi khanjak nai rok norok busai ni kok nadi tamni henba Christian burui rok omo haino ma khlai thai kalayo Christian burui rok abo haino ma khlai thai kalayo buino ta srengdi non believers rok na hati bani ni bungo fa non believers rok omo haipana ngi thaikena haipana jeng tabo Christian kaitoni kok no jeng khana thai jottoni saisini kotor kungka kaitoni kok thai kaitoni kok ni mote tong khamane na nung kaha ngi thangka kaito no samung phanang nai kaito sino tabo boni yak bai tidul nai Pila Peter ro thang junai Pila Peter chapter 3 verse 1 to 6 Pila Peter chapter 3 verse kisah kolok 1 to 6 ang puruna hik song sai song ni kok bokrogo norok hi khanjak nai rok omotui ke saisani kok khanadi hake baksa kaito ni kok no poito khlaiya ke borok norok ni tongmung bai poito ma khlainai norok aboni bagai kok thaisa phano sana nanglak tamni hanba norok kathar ke bomui tongmano borok nugana norok podre pod ke sakno ta nai thogrudi khaju nai thok ruwi khawi gina gunthik kanai richum kanai omotui ke sakno ta nai thogrudi hai ngyawi bukha bising se nai thogdi abotui hamya ungplaya nai thokmang ungka bukha kachang bai koinine se kaito abono no samung nangjak kugo kaito no surinai agini buri rok kaito no khatung nai rok borok omotui ke no sak no nai thogruwo borok saisani kok khnawi tongo sarabo abo baino abo haino bo Abram ni kok khnawi bono ani bugra hnei hono norok tabok mungsa kiriyawi samung kaham khlaike bini busa juk song ngma klayo oro jengna pangke jengna sawo jengnogo oro tama nai thogro thai klai su kasle sumung kamung samung bo nai thogoni bono sai buri dok to sajogo haide habana nang sajok tongoi nang busai ni kok khana liya agabon nai thok mani klaya kai to ni mokolo nai thok mani klaya nisa ngab buri rok tuma bukha sinai thogro di bising mo sinai thogro di saisane kok khana di obosai nai thok mang nisa nge nung borong noro hai nisa wo nung busai rok ni thani yapari tongkha nge busai hamjak nai ro tabo kai to ni kok khana ya kai to no siniya bakbamo omhai kride tabo rondi busai sok nungui guria koi dong nai aga buhui ka girja thang
angka behoi Bible ni mote tongka saisani kok khnawi tongka angka bono respect rowi tongka angka boro ni tongmung samung non nugui si boro nung kok thai sepana saya pana mane kai toni kok bono thai sepana saya ui pana nini songmung nini tongmung nini kap nini samung non nugui boro kai toni thani ma phai nai sak sak nong la si ui kai toni thani ma phai nai ni sa ga behoi hongjak nani aro rule जों बेलेग किनो नांग माने जों लोगो इगो जों तमान लोग गोबां कक बम हाय नोक सिनि दफानि अरो बसाय कखनालिया बसाय सामंग दांलिया चग्रं नंगै दुगान टास थिं तंका के बरो गोबां मावो न अरते हाय इंगि तंग फायो खा नै जेरै खावै बै दुगान गोबां मा बरो ग्रगोन अमायगे लांता अमाय थाखाय दि रेसपेक्ट रदि निसे नो फाइप्रो तेके सादे अमाय सामंग मा खालायनाय बो रेसपन्स रतन रयातन नों सामा हाय खायथों खायाथों हायबोनो नोंबोनो सादि खायांखेबा नों जस्ट थांदि हायबोनो बबाय वालाय वानि हाय इंगानि ओंखाय गरै नायनि जाव ओंखाय नों अम हाय इंयाक नों कायदनि कक खनावि दंखा बाइबेलनि मते साय दंखा ओंखे बरकनि बोखाओ टाच इंनाय निनि सामंबाय बरनि बोखा गलेनाय निनि तंमों निनि सामों न नुगै Kaitor boroni bekhawo kok sanai u kok sisau or sara bo besai no subrai bugra ani sama hai nero busadi wan sok di bekhawo nadi nisa sakani rangsa goina risu borok bai naithokma bai kaiteni mokolo naithogya bekha wan sok meng sameng sinai thokone nangnai ani oroso oke obo nironi bukhawo burirokni buhi honjaknai rok bukhawo obo tangro wani ko bunda kewo ta wansuk di bohai sing kebang bahai ki haing manai kai tor sinano da kewo busai honjaknai rok no kai tor na da kewo omo hai engthai hai bana busai honjaknai rok omo hai engthai buhi kahana manai obo kokya buhi bahai nang bok besai kaha eng phainai hai ko ya bok haya ka ang haya eng sinai bok kaha ka ang kaha eng sinai hai ya oro behei rok no da gewo no sai jese panang thung nini saja kai to no je samani no barja ro mani no dage mani bono nung khlai ka ke tei bad baki kai to na nai ne besai no bo mo hai na kai to no je dage mani bose neng belai awo panang thung haibana neng ma hamjak nai besai rok no kesau neng ma hamjak nai Kristo mothano hamjak tui no neng ma hamjak nai niso ge oro kaitor Bible jani ja khlai thai jani ja barja no jungno phurungui roka tabuk jung jani ja sajak mani no khlai khang ke na tei kokrika Kaitor, oh Nukhungni bising tui boni samang khlainai bosi Titus ti do thangni Titus chapter 2 Titus engke Timothy ni pore Hebrew ni skandro chapter 2 verse 4 by 5 ang pore bana 4 by 4 and 5 tin ni simi siro jagro tin ni simi ma pore sinengke abo tui ke chakra jigrok nobo Burai kathar engai tongde handi borok buino hamya saya engtui engthai nungkrak ya engthai kaijak burai sikla rok no sak sak ni sai sabai besa butui rok no hamjak nani sak soinani kathar ke tongnani phia besai ni kok khnawi hamjuk kaham engani phurung na bagai chakra jigrok kaham no phurung na thai abotui ke khorok sapano kaitoni aroni kokno hamya hanglang dan sakra zikro nang toko kwa kisa boyos kongka kisa experience saka besar okno nasa beri okno baik ya peruntai besar beri ka zoma ke peruntai kaham ke hamzuk ngidi besai ni seba khlai di omai ke peruntai
Cái chini bộ mò hay các bạn quốc sừng đó chini đo phá rồi sừng hàng dứt thăng là hàng cái ang nuk mani anh experience so tao ang 45 bosor lai là anh experience so nuk mani cái giá hàng cái bữa sarok tu mà bữa sai ni nukhungni kok no khana ma sai buma bufa ni kok no si khana hok tong phia ba kai ja ki phai ja hai bana buma bufa ni kok no se na ko go khana ko go cái borong no si buma bufa no aso buma bufa no khushi khlaina ne bo nai ko go hai bana tong ma ke boro tabok katal jaga wo obong ke bible ne against our bible ne mote india Orang sawo hai ni bagi no buma beri buma besar beri dok no perengtai kalayo. Nge kisah kau bang lagi kana des tong malia ro ama ang ma phai nai hake de tong ma phus phai di. Nge u ko mana kisi sa kok no te bu puari torte toroi pai. Nge oma hai kisi sa kok bang khang ke buma bu patman sathai. Bo sini nok tabok O Bible no mas sanai sojo khlai di suri di kok khana oi ma tong nai ko ni ne ke ma tong nai busai no borom khai ma tong nai bo hai ke ma phurung nai ke asek de soi ma si bus pai si di nei dei si da ge si nai bo hai Christian no khung ya de ka bang ma si ni Christian no khung bo o ma hai no practice no wi tong bus hazak no hazak rohola ke u bible ni phurungtei daga wei phurungai rohodi kok banono singhola mungsasak kok ba mungsasak paina ni ama rangsak kaisa sikol nanai nikan buma honjana rok toma sathai paidi nesina dia do haide sathai toma sathai nesai bai kok salai di Nekrazak bai kok salai di bormo sung di hisi sathai hai deba nesena di kisak kolok yarong ke mar nai kyo jaga phalpa besai honjak nai mar nai hai ya baksa ma hai tong hai deba ang just example ro kar rangsak ni kok ba ma hai tong hai pana nono sung ho kang ke sung ho mani kaham kok hai pana ni buma honjak nai tuma nekra besai pilas kang besai bai salai gira di bon pore nekra bai bu salai di sengdi omai kesi dagewani ke mangsa seng ma ke na bu bekra jeng na khogis dang lai sinai ke tabok kok buma bai se kok nglai sinai bo hai ke na bible saw jaya Bible to bahai sujak kere hai pana oma hai ke tama nang besai no respect khlaya besai no khok mani khlaya nge oro obon sawo je jakra honjak nai ro noro berei no nin chai mothani borok rok no bu oma hai ke na phurungtai nini nukhungni borok rok no bu besarok no bu oma hai ke no phurungtai besai no hamjak nai koini ne ngani besai no respect khlainani omahai phurungthai kabangma chungnugo besaino respect khlaya especially chini Jamatia rogo chungnugo respect khlaya mane chini culture na omahai haibano jeng ma srungnai ang pilana saka tabuk roni khasiro ni culture ro tmatong besai si samri ma thangai aga buhi si bebang ni nokpang bokrok porni culture haibana Bible Chini culture by jeng Bible no tlang maya chini culture ni tolawo jeng Bible no tobo maya chini culture ni sakawo se Bible ngani nango ka obo saya ke jeng bono makhi binai obo le kahang ke jeng bono tui ma tongai bosi ke jeng ani hai ka kedek ma kok ba buhui sorry tak besar zegro no berai kya
no berai pemene ka hangko hai ban 3 mas 2 mas 4 mas thus thanglia busai no os thanglia om hai rok kebo phurungai ma ro hothai tabuk nai di nung aro nukhung la ha aro sini nukhung la ha ni nukhung mon nung tisawani nang nai oro mang hake tongpai ba bopro o naijak sinai ni nukhung rok jabra bobra lok bai nei kya tangjaglia nei kya obai ke jeng ma phurungnai bible obono saw or tamaisa birse honjaknai rok charai kukrong no phurungdi busai no bai ke borong khai tongnai bai ke sak no control khlai tongnai bai ke busai ni buskango ব্যবহার khlainai no bai ke tongnai busy at home nok berai tongnai bobia beri rok omo hai ke kisa loy nuk go berai wani haide nuk berai tei nok phayani silia kok salai khangke ko omo hai ham yaro no kibi ma phurang nai omo bukhi rok no bukhi honjak nai rok no kaitor ni kok thai ge busai honjak nai rok no kaitor dageo busai bukhi honjak nai rok no kaitor ni dage mang tongo ngatma busai honjak nai rok bukhi no Kristo hamjak tei Kristo mothana hamjak tei hamjak nani nangnai mane bo hamyani bagai ang hamjak malia bo kaham ni bagai ang hamjak obo haya hamyang teng kaham teng masama hamjak nai obose buksai ni samung okay buhi ni samung ke pilas kang jotno se kotor kuk samung ke busai gyan ganang gyan kri ingteng lekha pora kri ingteng chakri chikon ingteng haipana busai ni busai no busai no busai ni thani yapari ma tongnai submissive be submissive nisa ge omo hai buhi busai angra khangke omo hai kok kaituni kok no rap nawi tongman khangke tmanai kaituni u kok thai bai tongui man khangke u nukhung u nukhung engka u kainei temanai kainei pala nukhung ni kainei pala krak pala obongka busai hamjakna nangai buhino buhi engke borom khayei busai no tongna nangai obo hai engke kristani nukhung krak ngai basawi mano engko busai bai buhini kok tabo tanglai sinai buma bufa bai besani kok nukhungo buma bufa bu tongu besa bu tong haibla buma bufa no dagewo bible besarok no hamjak de jisu kristo hamjagai besano phurungma hai buma bufa bu hamjagai besano ma phurungnai today sau padi pilas kang sung thang lai dai 1 Thessalonians chapter 2 verse 21 1 Thessalonians chapter 2 verse 21 verse 11 ang porwana bupa besa butuino khlaima haino jengbo norok no khlaio abo norok sawi mano orosang Paul sahor mani Thessalonian rok no Paul belai keno jotno khlaio motharok no ke motharok ne bagai je rono wan sogui ga omhai no bosawo buma bupa besar no khlaima hai jeng bonor no khlai dongo ke jeng oro jeng Thessalonian rok no jeng kaham ke pori nei khang ke no ko Paul busuk boroni boni bekhatong ge omhai no khlai di nei so Ephesians chapter 6 thangai na Ephesians chapter 6 verse 4 ang porwana o bupa
hanjaknai rok cherai rok jolejakna tuike ta khoraidi aboni slai subrai naima haino borokno kok khnarui phurungma bai snamui tisadi o bupa hanjaknai rok ba buma bupa rok bwsarok no borok jolejakna tuike ta khoraidi borok jolejakna tuike ta khoraidi mane tomabo buma bupa rok khorai thai khoraidi hnai no kabang chung bible nugu haibano borok jolejakna tuike tau bore jolejakna tuike tangbo haino kok haya saka haino sapraka mangsat dos kerina borok no khlaipana borok ni dos no phunugei rodi borok ni dos bai phurungdi borok chali angke omo chali aba angma khlaikha tita khlaisdi obahaike angke baksa angkai je musung tuina hai jole mane actually besano sung jole ma bai phurung thaikrei oro haini sawo borok no phuse phurungdi borok no jole woi kolosai obo sawo kolosai chapter 3 verse 21 no jung borok no buwi togui mane borok no shiro yawi haina omo khai ke borok discourage nai nisa gesung borok no phurungthai tama phurungthai bible ni kok bai jung phurungthai tomani male bible jung nugo 2 timothy chapter 3 verse 15 is 17 jora jung porekhe nugo toma or jung nugo bebak bible ni kok no kaitor bai kobol jagi suijak mani ga abo hamyano aro tomaisa kaham phurungthani chuko ge chayano charo thani chuko hamyano hamro thani chuko bebak kaham khlai thani chuko nisa gesung omo haikena jung jini besa buma bupharok besarok no phurungthai omo sikaha bible khologui phurungui omo sikaha kaitor sawo omo haya ta khaidi sarai ni semina nang waisman sik sarai le phurunglia sikla sogui phurungui bangsa lap kri borok namaya sarai ni semin jung omo haike ma phurungnai get dit amor smai ka sawo Israel rok no tamasa pari jung nai lewana Deuteronomy chapter 6 verse 4 to 7 Deuteronomy chapter 6 4 to 7 O Israel khlandi subrayung chini kaitor bo simise subrayung tei nang subrayung nini kaitor no nini beba khabai khukbai tei phanbai ke hamjak sukdi pia ang nono tini dage mani beba kokthai rok nini khawo tongthung pia norok sak ni besak rok no abono khir ke phurungdi norok nowo asuk lai tongpro lamowo himtutui te thunani bagai roko lai tongpro te thumani bacha pru obo o kok rokno sawi khanarodi kaitini kokno sai khanarodi thupro thang tongpro himpro chapro khanarodi neiso ke jung puila sekang borokno kaitoni kokno phurungthai kaitor naima tui jung borok tong khlai thai tisa thai gesung buma bupa honjaknai ro kabang kokno tama kaitor nai tui ya jung nai tui se sini besaro jung tisarna ne musungo ge u jaga na pher ne kaitor no jung nai tui ya bo nai tui se jung tisa thai engge jung bo nai tui tisa khang ke kaitor no borok musnam nai Sarai phajina jung bono kaitoni kokno phurungui tisai to thai Christian buma bupharo jepro asogo nowa asogo biang thango lama himpro thuani rokopro aprobo phurungdi hne sao geseng hamjak ma baike borokno khorai mati sanai Proverbs sao padi Proverbs na likrana Proverbs
chapter 22 verse 6. Serai besarok no kaham no prungdi hake sakarawi bo lama korogla. Serai besarok no kaham no prungdi. Kaham tahu bu? Kaham engka kaham sengsarok meng sakri. Bongu kaham kai tu ni kok simise kaham. Kai tu simise kaham. Kai tu no kare, kai tu ni kok no kare o sengsarok meng sapana kaham kare. Ngi kai tu ni kok no prung kangke bo automatically de kaham paisne go ni ro. Get kite or no okay English okay so train up a child in the way he should go. Utsarai no kite or sirohor kite or snamka kite or rohorka bo bahai kitlang tang nang tor nang omo haike na tisadi mane kite ni kok thai be borok no tisadi pilas kang borok no kite or ni hamzak mano phurungnan nangnai kite ni kiri mano phurung kite or no kirina ni phurungnani nangnai Kaitor tumano hamzat phurungnani nangnai kaitor tumano chajagya bono phurungnani nangnai gateu bible sawo Proverbs 19 verse 18 no bang poribo nini chrai no khorai phurungdi aro khatung ma tongo bono sokomor na bagui bukhata chapdi nini chrai no khorai di baksa buma bu farok hanya kai tong pana besana buya. Jung bunai nang nai. Ham ya kai tong kake ma bunai. Korai phurungdi. Besar sikon susuk. Rang khogi tong ka. Ko baron di 3-4 bosor. Buno kok hanya kai sai tong ka. Apro hamzak ma bai phurungdi. Nang jepro buri mani khogi tong manuka. Pengsalata berarti ma phurungnai khorai ma phurungnai amun khorai mane geneng phurunglia apro mungsa salia boto cerai to kaha haya sia torku kangke do cerai pro chocolate khognai boni se tor kangke cycle khogani chengnai apro bu mungsa honjak lia ke gari khognani chengnai ko omohai ke uloke neng bono tomanai Naisre mani siklayo teman male omai ingteng te bolo salsa to rongjak nai ble hede yago klai nai geseng no bumo pharo no phurungdi ni dagyo hamjak ma bai ma phurungnai neng hamjak mani bagi no bono ulot hamya je logo ta klai theng hani bagi na tabuk ma phurungnai yego khorai phurungdi nei so ke omorokna omone buma bufani samung bohrokni chrai rok no khlainani tigaisa paitha gongke tabuk chrai rok buhi busai paikha buma bufa busharok no bahai khlaitai paikha tabuk busharok no kaito tmadage bible tamasa hadi Ephesians chapter 6 thang laipena Ephesians chapter 6 verse 1 to 3. Ephesians 6 1 to 3. O charai rok ma phani kok khnadi abo subrai nayo nini ma phani kok khnadi omono puila kara ganang dagima a kara ganang ke omo hai abo baino beba gono nini kaham engana pia neng hawo degei tonggui manana or sao cerai sarok ngemana phane kok khnadi omose puila sekang kaitoni dage mang besarok no besar honjak nai rok no temung saya mum phane kok khnadi English okay sao obey your parents in the Lord mane buma bufani kok no khanadi kai to ni bisingti to srai sarau ma pani kok khanadi abo subrai nayo in the Lord ni English so obey your parents in the Lord mana in the Lord na tambu ang sai khana na kan srai mai sabura di buma bufa saka
गिर्जा ता थांदि काइतर तमासा काइतर तमा नाय ननो गिर्जा थांथों ओंखाय अर तावक नों बुमा फन कक द खनानाय बाइबल सता बुमा फन कक खनादि अबसे पहिला सका दा कारा दागेमो गतावक नों अर contradiction पायो बुमा फन कक द खनाना ना तावक काइ तमा खाइसिना ओंखाय गिर्जा थांगि तंसनाय in the Lord nation okay buma bufa ni sakawo engka kaito ni tolawo se buma bufa obunu sawo in the Lord okay tabok nung no saimano bomo hai no kaito hamza bomo hai no kaito nai tabok girja ta thangdi ni bomo phasa kanke bonole nung kok namaya tumanle ni buma bufa bo kaito ni tolawo hani bagi yoro sawo obey your parents in the Lord kaito ni bising tei buma bufani kok khanadi inge tei ke buma bufani kok omono buma bufani kok khana khanke no kaito hamari ro tomar male kaito nono buma bufa roi roka boni bising tei nono hamari ro nai ande ge omo haino kare nang beba gono buma bufani kok khanadi borong klaidi honor your father and mother which is the first commandment with a promise Obono pilas kan dage mani commandment busarok no dage ma busa hamjang nai no dage mani Bible dage wo ma phani kok khana di ma phano borom khlai di wasu isu sung nugo busa rok kisa English medium chini borok rok to age sung boro English medium ma pore jaba Bangla medium rogo pore woi ke English rok bujili ang ke bunga phano sak nang ya ha mungsa sia Ani logisa staff ID. Kisah bunga apa kerja ba dress rok pasuk kahang ke sungai runtaya. Istari roza giro ya pan nai. Ngia ke ba asak betam rok kisah kagzak rok pan nai. Inke lasi jagai parents meeting rok pasik bus bu mambu pano kului tong. Oba haideng thai besar. You should be proud. Jeng namo si proud si entai. Ane bu mambu pa asuk ngibo anok kahang ke tisawan musung mane asik klaikya oba haise seng engtai kabang mana seng nugo bunga pa mungsa buji ya pa mungsa reng ya pa mungsa klayane pa juta chopol kai phaya kusui kai phaya hairo borom klai of course nung saimana baba omon pan kadi ama omon pan kadi hakipan tongdi nung phurungai mana sawi mana hai pana ai jole woi buma panan kol kulka obhai bus Kristen besarau ta engdi omo hai engkang ke kaito ni hamari neng ke plenai besaro kaito ni hamari manane ke ekmatro buma pano borong kledi buma pani koknadi he ni sao ke kabang ma omo hai nugo buma pa bura bersek engkang ke jotno khalia sak nanglia cherlia Bopro thuisinai ni bekhaw wan sogo omhai magasen Kristen besarok omhai engthai kre buma bu phano jung borong klaita chini daito thuya sak joratei bolokno seba khai thangani obose Bible chung mutageu omhai kena nirokni kaham engi thangnai nei jungno Dageo Busa Hanzak Nairo Mafane Kok Kanadi in everything. Beba in Colossians chapter 3 verse 20 okay sungnugo nir Busa Hanzak Nairo Beba gona bunga fane kok kanadi Omono Omo baikena Kaitor Khatung Jago Nisu Jadi besar hunjat naik ni samung. Tapi mungkin saya bunga panen kau kena di maaf ano borong klai. Karena kait tu ni hamari ni orang orang painai. Tu malah kait tu ni sawo. Jadi hamari ni bon sawo ni orang asuk sih. Apa sih ni orang klai tay? Dan ni orang ni sakau bunga panen roi roka. Bunga panen bising tu ni. Ni orang no kaitor hamari orang naik. Hai pernah kaisana klai tay bunga panen kau kena di. Ini sih. Ngaseng joto na nuka bupani samung bumani samung
buma bufa bahai ke besarok no khlai thai besarok bahai ke buma bufa no response ro thai obo haike jengno bible da kebo obo haike tongma kangke unukhung kai tone nukhung nai unukhung ni bising tei kai tone ha phor jak nai paithago thanglai snai paithago ang por nai Proverbs 23 verse 22 Proverbs 23 verse 22 nono ogo surunai ne phani kok khanadi te nama berichuk engpuro bono sak nangya ta engdi belai kena important chin paragraph buma bufa berichuk khangke sak nanglia jeng buma bufa thaya sak jora borno seba khlai thangnani busa betui rokni dage meng dage busa betui rok dage busa hanjak nai rokno just one sok de nang jrai busa ngi tong pro nang apsak kli pro buma bufa nono bahai ke nono jotno khaye busa kosto tekto satung batui masing setui kisio thuoi karano na thuroi to obono muito khlai the bible chungna dagebo buma bufa no sak nangya ta angdi buma burchek pro sak nangya ta angdi ni chungna dago ga omana bible nukhung no phurang nani to belai kena important haini hai paithago ang sanan musungo kaijak ya khoro puila sekang rang mane nini barja je sok phainai bonono wan sograd o barja no ang bhaike tackle khlainai bono siran nangnai bono wan sogradi tabo ang ajinani nangranai jate ang nukhung khaipro nukhungni bokrok nai ke nukhungni bokrok ungpro jate ani daitono ang kaham ke khlai manani bagai so Christian siklarok Christian siklerok ukok no bekhaw tong no nai wan sok na nai nang u barja no tuima wani nini thani khomota grikho u khomota grih ni mane khomota ngia ko ni nang wan sok man ya hangke kaija ko ni bagi bu ta wan sok khoti abono anggerno sana ni musungo okay jeng je bible sate christian rok semala bible ang kai to ni ko kai to siwo jot se sikugo bo omo hai kena saka omo hai ke tongkang kena jeng kahamo thangi bane phari suri bana bugra kai to no hambai ro nang singno jora rokha ni kok thai tini nukhung no to yit masa bono chung tini kisi sa wan sok lekya kai to ne je khanai dang nai jot to nang hamari rodi nin thani bebak no ya pare bugra jisun ba shuri sana